Iringiro bizima Imana itanga amahoro mu mutima w'abantu igaheza kugororoka abantu. Ni wowe amahoro y'agakiza kacu, ni wowe amahoro y'imibiri yacu, ni wowe udukiza indwara ugakiza ingorane z'umuntu wese. Ibi byose bitugoye turabigutuye ngo ubihagarike mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Imana ni wowe ubugingo bwacu. Abafite ingorane z'uburyo bwinshi, abafite ingorane zo ni nyinshi tuzivuga ngo tuziheza, ariko uzizi zose uko zingana kandi zose uzifatira hamwe ukazihagarika. Uzi ingorane z'aba bantu babiri hano, uzi ingorane z'ibihugu, uzi ingorane z'akarere, izo zose urazizi. Utukufu wako Baba Mwami Imana, izo ngorane zose tuzigushyize imbere. Ni wowe bugingo kandi ni wowe uzi inzira ukwiye kuzicishamo zigasohoka, abantu bakagenda bemye, abantu bakaguhimbaza, abantu bakavuga ishimwe ryawe ku murango no mu ijoro. Ubane natwe Mwami Imana yacu, ugendagende ku ntebe yose aho umuntu yicaye, uzi ibyiwe ubikore. Mwami turakubwira ngo ubikore, si twe tubikora ariko ni wowe ubikora. Bikore kandi ubitunganye umuntu wese akunezereza. Tugukomeye amashyi dushima.